Siapa yang anaknya lagi batuk berdahak banget, demam, nafsu makan turun, dan akhirnya berat badan anak jadi turun drastis? Was-was banget ya mams, apalagi di musim pancaroba seperti ini. Untuk menghindari munculnya penyakit TBC pada anak, aku rekomendasikan untuk selalu rutin konsumsi madu fluba di pagi, siang, dan malam sebelum anak tidur. Kenapa? Karena fluba adalah madu herbal alami yang telah teruji klinis kaya manfaat untuk membantu atasi masalah TBC anak ataupun TBC pada orang dewasa, serta masalah pernafasan lainnya secara alami. Yuk jaga kesehatan si kecil mams dengan selalu rutin konsumsi madu fluba anaba.